Soko TV, uboroso bw'umugusi. Wanjumuriria bwen Soko TV ensa neyemo ya bono botuko chidagika isato chia butokire igoro twa kwariganire kurwa ndonsia soko tubwate kurwa enemesema ya kurwa ensoko ensa eyemo hase litukeriga ri Jumatatu obotuko bwa gatano narimo mutenyino yo gatano kabero mwaka ogwechiri bubere 2025 ne monchenkoro kwa Clinton Ndigi tarakomanya hase yobo ikirano harito kwariganetie njamo ne timu ngima kurwa se studio ya kabere negati to kwariganetie hase nchira yobwenge ya kueko Antonio kunga naivete naitete na kolete kedios tuya kangari kuirwa seke gambero agambigwe onye no gwakana kana musacha we myaka igatwa utokaga kwita sechinchira chubo tutukano ensemo yetora bobasie county ya Kisii. We do not have their police file. I'll request that they be taken back to the cells until we clarify whether the plea is before court. Abakagero bechibura buru ensemo ya Keumbu ikiaita baikibo bosibwe kigambere kenene ya Kisii. Emeroberi ya masomo ya Botambe nigo yatenena maiga yaborokiwa kumugira morokio moneno muya sense moye skuli ya sekondari ya Nyabisase. Karibu sana mwanchumo rigaria bono botuko bware rotogo chakana roboti rugo ichania hasa magombo anyara kobaga kubwatanse asensemo ya Nyamokenye bunge ya Bobasie county ya Kisii marimo sacho yo mobu miaka igatwa aserieta Dadius Abuga otoka gaitira sechinchira chubo tutukana gosirobo gimabwa ensemo ya etora sameta hase epare korwa Kilgoris gaikagusiria obugima bwaya sechinchira chubo tutukana ngo bono ya mateae na abana inchi kurwa sensemo yo bayesokire no kubulia serikali eneki obotuki nenchira moyo gochikomanya ninki kerete ogoitwa kwae amarieta manyubiri justice igondo mutulete gwekenyuru kya Nyamokenye aso mumuru yo sitaiteire nsa etora igotwanyore report bono mambia nga omwana Dadius Abuga Rwanchira otokiretioye nana kugamba kesi kiaye kiabo salimonde bwensi osarwanirie omonto gosaramira omonto korende bono igaikire iganyenyire naende gakwete nonye na samari kanya sae asebuku ko kandi gutore to basebu igo goitane gentekebe nabona ari kuburia nga aba bakoretaya anyenya sauri gwanja bagenda soko bwo Nyasaye basaba mabira ikiagira bakorire gentekebe mono nabo yuko na goita abantu obyo tikeri gentokia ikiara bugima bwo monto Nyasaye omanyite munamutigitare moyo no monto uyo no bwenge nja family yaye munabona atigira abana baye bacandike tabakemono negintu kiri cyo kumisa ngo yaba bono mambi chise kumno ibere nasoga na churiya mabere nanyore gekuro gegukura ngubuli nga yabu ngo debigunga no mwana Abuga Nchira oitera ali etora nabike safari yane kurwali Nyamokenye no bororo bonene na mayana manene asingi chumwana itanya ko kosaronde ekogera Antonio kunga naivete naitete na kolete kedios ali gichinye ni cia yaragire mambi asiberi omwana echianga omwana yo tigaire roro ntore no boro kiro koboka serikali bono ya sakorege kone ekekogera ntuntu kunyara ebwati kabisa omwana Abuga nabaraire nabakurulire nda akanyenywe bigoti mune ng'ombe maegare kiongotiro tayo lakini Toskabosyo mancho murigaria soroboti ronde habakagirwa batano nomo abo bakagaire kuruta amagenase musabaro bwerombe yalinda mwananchi ritukuri Juma eikiaeta niko banyarago ikiwa bosyo bwekegambero gya Kisii elio koiranaria amaborio igoro yamamacho hayo bakagaire goikirania koirera obogima bwo montoyomo kunyana ko bakagosiria obogima bwaye na abande bagendrete kungura chingo mase chinyagitari au hase county ya Kisii bosyo bomana chebina Caroline Cheruto niko bono chifail chiabo chitatoka ase bairanigwa ase erumande wika chifaili chiabo chanyarere koba chigotoka.
excuses. Perhaps when they are arraigned, you can come back. Or just follow up with the DCI from Kisii Central. Well, Tukoska bosio manchomo rigararia oyo kabero mwaziri wechiseme himense Ezekiel Machogu oyubo igo hokurigia ekero kyobo governor hase county ya Kisii asobochori bole bosio ogikeiro bosagani obwaenekiwa ase county ya Kisii na chinsemo cha Kiumbu chinga kegemi yalinda mwananchi ya bwatu musangerekano obo ase nsemeyo kaokwana haiga hasomuchu Nairobi. Machogu nigo bona mochire gatia baraibe nsemeyo abwatebire bagotumia abasaye bobe hase okobakana na kubasegeta eryo koenekia chibura buru nigo bona ruro koboria gochasa bagusi koenekia omorembe chinga kichonsi nabo igo koenekia gutwara obotwereru muri kitoli net nyambane na mangi wiki twatwarire nenga kitwatwarire buna gusi yabire nkongu yabire mbe unege ntugia korekaneteri tukuria ichuma litukuria chuma mosi egekerekebe mono asegesa kukyo mugusi omugima Oyo korigia ekerogo kyobugabana ekaunti ya Kisii Ezekiel Machogu omochirie obosagani bwenegetigwe ensemo ya Kiumbu chingaki abarai begemi ya linda mwananchi bari gokora umusangirekano chinsemecho. Machogu otebire keromo Kenya niga bwato bosibore gogotara chinsemo ao chiense na konia chi agenda chiae asebono oragire ekiara egati ya barai korwe kaunti ya Kisii abwatebire baroberetie obosagani obo rinda mwananchi karo yagenda gusi emikutane gakorekana buya mpaka Kisii town wakongu bonde bwensi mbuche tukorekana lakini ekeraba mintu baigete muchyo Kiumbu obunyaka oburiri obuochi nebintu bitabwana tibigakorekana aso muchyo ito abantu bonse basigete Kenya o Kiumbu bali bapangeta mangana bamanyakanete kiagara n'abantu babere abantu ababere n'abarayi bacholire n'abantu baito bagusi oyo mobo umanyakanete nga nabwate grupu Kiumbu enge standing army baitobe abana 400 abamurabake bakwirigiri kigasi naenda sengentu kigasi kiaburire ya sense yetu ya Kenya uriuchi kubatumia ubase ubuke babo waungana pamoja no muchumbe unyariwali chache wakoro bunyakobu igoto kugikeria getendo keria gia korekana kiagara wikera bona igabantu mbali nekitari yabange tukuganiria mayanga babwana bwango oyo omusiriyo bugumabwae okurugu Vincent usiemo mapindusi agakurigena akabukurwe gari tinaenda arukurwe abukurwe gari alinse abantu mwanya bantu bwanete gutwara ibirengeriye bibegukia sumana mwanya bantu onde bakamwaka magena bakamwaka chinyimbo mpaka agasiriyo gima bwae utigire familia renke umongoye pamoja na bana batatu. Machogu ni gatebire gekore kyo kyogoitera amanyinga nikyo bosoku na tikebwenereti kwenekigwa gusi asatebire okuno koragereria okobe ekabantu baminta busine gento ekebe mono etabwana tikorekana ngantu aseintu kuiterania amanyinga twali watabanga no nembali tokuryo borai bonde bwensi obe no bogaba no tegete obe ko manno Kenya obe gutegete ko muchumbe umanya guitera amanyinga use kwarenge murai puna bara yabo itera amanyinga use nakangokoba erinera nene ukurageriribwa kuchia sebale pamoja ne family chiabo. Machogu oruro kuboria guchia ase egesa kukyo mugusi kubeka omorembe na boigo obwanchani ase aruro kuboria guchia ase serikali anene wizara yoborendi boime yense kubaimokeria egetambokero abanasiasa bari basegete chibura buru echo twali kuburia abantu baitu bagusi kumurancha abana baitu tube komorembe ase tole tube kubwanchani kiagara asobwanchani butali no morembe kende yonsi nge kunyara okorekana ekitendo keria abarai bari babere bakorete igo basarite Kiumbu omuchyo itokonya tuogwe togeria gusi mpaka bono
egocha kwagaranga bantu mbagota kugutenase ena muneri sege yaberanene kumuranche abana baito none mubwati gasi twari kubaburia mubaba turifu ebintu nebinge murakore bibakonye bikonye chinga chino kubwa guchikwa 500 kusario murembe uitera manyinga ntware kare gitendege kiaba abasigari no bateneine asamagana kurutwa batari gukora kende gukonyamanga nayo abasigari bali babere barora kanaria gotukuburinga babwatwe bairukoti kiagera nabarubwigo banganga nabo bari gusegeta nabo bari ngasesegiyeria naende abarayi bali barwete kibe asasa abana baitu kiagera mbamanyete babere nabarubu babwatwe bairukoti nalio murembora abe aseke nyorugitu gya Kisii. Koripoteria Ensoko TV kurwa ai county ya Nairobi eretariane Linet Nyambane. Ebano murikito Linet Nyambane na roboto rwa senchira yoboikero togoska bosio mwanchumo rigararia mubwatani wikema gya PDP account ya Nyamira oyoboigoro mu MCO mukoro bwe wodi abo mwagamo Charles Barongo nigagikeire bokongo chisegi echo cyane kiwensemo ya Kiumbu echo cyarengete komocha amagena mona chibina umukoro ubose munachi ebina omoneno mukoro iga Kenya David Maraga asatebire ngagusi temanyiri ase chibora buru na igo ebwende kwenekia omorembe kaukwana himeyeronge ase bunge ya North Mugirango Barongo nigo ekere kyamo chiri abagaka kurwa sensemeyo abo babere bakubekera egutwa kira umurai oyo okoria oburai murikito Steven Nyarike mbunde namange Kero abarai bagusi abagendetse kugikeria bokongo yakoreke gyakoreka ritkorie chuma sensemo ya Kiumbu asabamenyi baruteta magena hase omusavaro rinda mwananchi nigokorwa ase bunge ya North Mugirango ase wodi ya Mwagamo omwemsi omukoro bwororo Moske Charles Barongo yubaigoro mubwatani we chama ya PDP nigobayigaso kirena kugikeria bokongo na gotebanga egesa kukyo mugusi ngibwenti korwana omugusi aso mugusi inche ngonkuru kwa mheshimiwa Charles Barongo Getapu Barongo na korriga kurukara ya siasa so I'm a veteran na korriga shubu kansura na korriga sia political advisor se engaki ya mheshimiwa Nyagarama na beiro MCA na beire political party leader ono PDP na onde na visio again tongere togo chatwaru kobo inyira keriankora igo mwako nkwaya gukwana uribonye bwo inyira bono byo inyira bukare asengencho gukwanira manganaya nari na gusiye ito ntori kobangirana kisegi neke gusito riko iteri mwana omino manyinga nonyene kara wa gusiba ali kwaruka babako tusomya African Heritage igo bare goteranga oyo oruwane sigisi oruwane mansai aseteyo andon se gwatoranga oruwani omwana omino nkaga nyo gukari kinguru kaukwana no borro bonene Barongo ni gekere kyo hatebirenga na mamocha manene kogania komoita omonachi omonene omukoro oiga Kenya David Kenani Maraga maiga yoko mochigwa magena asegari ya ritsukeria ichuma okobankira kuria eke sege songo gukorukanga is the highest magnitude of rubbish ever na ende ongote na to condemn it to the highest order baimo kiamagena waka bageni bakire gukwana manganabo yarinda mwananchi bamanya gopima ligena omwano ito Emeritus Chief Justice Maraga neligena limwalo cyase lyagwete iratari atagete kumwako mutwe baito mugakondo akorega siburonge noko bakiete ko atendio mukutano orinda mwananchi abaisi bari babangete gento kari because basacha buronge mbako banga bari na baisha na aba of which position ya mwisho muri ase siasa chie bunge ya North Mugirango nigekere kyo Baronga kwanirenga eganga yo Moske Joseph Kiangoi na boigo kumerana na David Kenani Maraga gati ya baraibande kumotarera yo kurikero kyo baraibwense Moske Dr. Fred Matiangi akigento kibwente ko bage okorekana asensemo ya gusi bamanya na gusi ya kuranire na kiyako rangwa kira the Emeritus Chief Justice
maraga ngambia mono mbaimuka bari no mheshimiwa wa Kiangoi, bakaimuka bari na Nyaundi, bakaimuka bari na Professor Ngeri, bakaimuka no mwana w'into Abinja Moloya, bakagenda bakomatiang sign yo koro king'o mugusi gako bahamo at the end of the day. Kureki ikonko saba the United Opposition no bari ribia scientifically baratika mangana ribago totebia bae matiangi o frag peara o muroyo nero mo muraburonge nimo manyete kuru skuru na somete kyabanyo nanjira onsomete nimo manyete beronge abe kenseye ito ya Kenya buronge biya kabisa. Ekerekyo nigo Moske Charles Barongo amochiribo kongu egati yabagaka babo isanga bamoyigete omujumbe horabisi Moske Joash Nyamoko asekeria kweranga abagaka bo nigo bamoyigerete kyabonyoru eyo korengana nera gotebera sensemo ya borabu Noti mugirango warotu akorre abantu baetirie bakwa Joseph Kiango Yombasa are tomochoko abagaka bari baminto mbiya mono sana mwaimuka mukagenda kyabonyoru kobeke kerugo nganainde mwa after 9 years yo muntu agambire ngana mwa kire komoikaransie kerugo lakini bono asengenjo ya mwalimu mugatantara mukagenda burabu umaite kyabanya secondary school no nasoma ari asiba mubekere kerugo ari burabu igo bone kerugo ba mubekere n'igyo kuri yarari burabu kubwatikana n'engwana ya rero abanyakoni bare kumoyeka Moske Joash Nyamoko asarenge bujakori bono bolimo gari bari okay bori abantu baminto abanyagwoka bagokani bari no bolimo bari ne team gete a click of people benchara bakona gonto kana rero nko igore bakarase gete babekere nyagete kerugo mambi nko igore nande bakire ko bekero yonde kerugo bari tisa click yabaka gete babika inamo enchara ya barira baminto babanyakoni. Stephen Nyarike Monde Ensoko TV Bomwagamo North Mogrango county ya Nyamira. Bibano Marikito Stephen Nyarike Mbonde noroboti rwa senchira yowe kero mwancho muri gara tuguska bosyo soroboti ronde kera basaya bange barokandire gutume kwa bobe ase emesangerekano au ya gesiasa nigo bone bikore byabo byagikeriwe amona barayase keri bagotebanga nigo abasabo bagotume kwa bobe oyo kuriya ekerogo kyobojumbe sense mu ebunge West Mugirango county Nyamira Rogers Muturi kagosanga nabariki amangana hemambi ya rero nigo nere agikeire chiburaburu echo cyane getigwa sense ya Keumbu abwase bono abodri abarayi bonsi baineke omurembe meyor gongoro gusi kera Kenya yarenge kuya abantu batamete guca gusi igo gake abantu baminto tigo moremboli bonsi bito bwate gusi ogendere embwe yere gaiga gusi tonyekane ne chinguru cheigoro na ande tonye sabere tegendera kogendera asoro gongoro ito ruo morembe igaiga gusi abantu baminto mbakwete mbaumiete omugaka narusirete ubwata abana ubwata umongina boniga matanga cyagire kubangwa esaguri ye obubago bwasoire ase ensi ya gusi yendo ndait kubulia tumanyire buna abantu tubwata mulembe abarayi baito baturaire kurwa bukale nabo baturaire bya sana abarayi nane mbale boniga bale moyo baturaire bya ige kintu kakingotebya barayi bali baito bali baturaire bali bya nincho kwanira abana baito bono bachagire gukora ibintu by'ubukinge style ye kabirebe ige kintu tugosaba omulembe ogendere gusi na abali bakuriyo burayi usibara uburayi babe abantu batanganityo mulembe na ende bakubwatyo mulembe bakakaho mwali bweseye okire ine to usige manyire nese yo mulembe iga abantu baminto toba barayi tobwato mulembe na ende to respect families that are grieving. Tuguska bosyo mwancho murigari tugotikana nayo yechiburabura sorobotiro kubwatikana magendro bono mujumbe wensemo yebungi ya North Mugirango county ya Nyamira Joash Nyamoko nigo bona atebire nga Esten yegetange kiereri yekerero SGR heyo yabwente kwa gacho ensemo ya Ikonge terigo chikoene kiwa kwa gacho senseme yo hasikeri agotebanga nigo oboremo utaisaini asikorende stage yo enya irache kubekwa sensemo ya Magwagwa Nyamoko kagokwanekere kyuritukoria rero nigatwara egikaro ne nyumba y'umunyakoni asensemo ya Teresi ward ya Itibo yebunge yo hasa kwanira magendro au nigo bono hataba kagwikira asate abuna nigo arengete gochye gwikira n'ubwagachi gwepara yekubekwa ya Tombe Isinta Bunyunyu Gitaru ase bono arachie koegwa omutienyi oyoiga Murikito Stephen Nyarike Mbunde namange
Rengana no mubunge bwebunge ya North Mogrango Moskecho Nyamoko nigenekeria bamenyi bebunge ya North Mogrango nga egetange kireri SGR ngego chikobekwa asensemo ya Ikonge asekurendekera chikobekwa asensemo ya Mawawa kobwatakana na Kirinyamoka kweranga nigo abateneri korwase chindemeraga Kenya batarete gwika asensemo ya Ikonge na kwererayo abantu bana ukone SGR SGR ne train osegatangera kiyo kwa vile twatete kubeke station iga kwerende Ikonge abasikoli bakole survey banyorere na bole mumbuyo bole suitable turarosie egetie kenene bona iga bada tugesukitubeke mawao Mawawa tai North Mogrango Mawawa tai Nyamira elinde abantu balia babwate bintu gose mesigo gose go travel banyora so buraisi go travel gutumie egetange kiyo so sabe as budget to about the National Land Commission to aveke budget ya 350 million no muskeli William akwarete gali Konge kakwa nasomo yega asensemo ya Bunyakoni asensemo ya Iteresia ngeyo nigekerekyo Nyamuko akwanere igoro ye university na gotebanga abaroki wabatangani nigo barachigo somo tienyo kyanda university ya Kiabonyo Nyamira University construction again rete tuanganye tuanze kunganye secondary school musikora se baliba bagachire kanisoro gose bali mu mata sekanisa kwanyere alina watu wanganye secondary school chamate elinde etigeri baga asibirazi bibyarugoro abana babo chaboita in September babo cha September mu September muti ligi umuti nyukianda elinda wana libanyora asibabo somera inama yabo sina mabe ekerekyo Nyamuko nigenekire abamanyi bebunge ya North Mogrango mnepare kubwatania atombe isinta bonyunyu goika asensemo ya gitaru nigerache kongeiwa bwango igano murai bwense ryokobekwa erami epara elimwe iwo mupasa kwa nagai epara ikurutombe yaenda mpaka isinta bono igantu kwate contract mwayiguna nangwa ngoro ekerekyo Nyamuko amochire abamereri baye abatebirenga nigo aire chibesa gishiringi chimilioni 53 egento akandire bokongu ntogwanza na tosime kugwanza ngabisa na birigo ichewo kongor gurumambi baka botu abantu kwale bayigete jiringa jikorosi propaganda ya gereni bako chirois bana bante bana Nyamuko ibire usinichibesa 68 million chakubona 68 million ijinga higo zichikale abantu babwato bubebwate digital babwato bugechani endamu nerwako every day in the morning bani nyuna breakfast mama waso kubatikana no mojando bwestimase bunge ya North Mogrango nigo Nyamuko atebirenga twayibwana nere twanyole formula yoko make sure na to maximize chiri tanga ni choro elinda bando lota kwatisi mabaranga ne chi transformer to make sure na banyolo rumuriro nigekerekyo Nyamuko hasabira abanyakoni bamwe amagoro na ngo mwana musilini wala gasobire ga prema demo vera no wana enga no to kaibire mesio mugago ko museti amatunda so anytime ekerapo ichan ko manyana aga ninka yenga tienzere yemo yanyara ko bage kobekwa no mubungo North Mogrango Moskecho Nyamoko yene kiringana tiko endrago koria magendrobia anemona se bunge ya North Mogrango asa nemona kwanere igoro ya egetange GSCR na boigo kwandra University ya Nyamira na boigo kwandra epari yokubwatania sesemo ya tumbe isinta go ikagitaru koru ase polytechnic yego toka sensemo ya Iteresi yego toka ase ward ya itibase bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV yeteranya Steven Embonde tutwara maskani Yabano murikito Steven nyari kembonde na roboti rwa senchera yobo ikana kurwa sebunge ya North Mogrango mwancho muri gara tutigare tase umuyigo yoyo
asomorikito Stephen Arenge MCA we wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango Lameck Sikwaya niganyara koba kagutora chinga kichinkongo gukwanira bananchi abari ngase ensemeyo maiga yokoegwa ribaga anyara koba kagukwana korende nigatwara chinga kichinkongo asebono umujumbe wensemeyo Joash Nyamoko nigobono agikeirie egakore naboigo embwa igati abasayi gutume kwa bobe elyo kuogerera abarai bari barabisiase imesangerekano ao karibu usiwe ndai Lameck Verona na huko mwenyewe rasili mwana mikomo FCA karibu feel free naende kuna pasta kwa na mwego kwa na tiga tutuare chinsoni tiga tutuara maskani ekero ogo icha asili sango uneri igoko make a decision whatever they don't answer igoji nende kero ko ndo kele program ne korete ero bari babona ko rumarimo ino abasike bari babona ko rwali ngitite yeweta samo oraino ilotako na mwake kelele tuwe watu ambao wanakuwa na heshima tuwara chinsoni kwamba tutaenda tuongea naye and I'm happy MCA nara elinde torone gitora akole institution yetu arabana gracias via gaje tuwe no muskenya nchama karo tuangenere Nyamira. It's unfortunate to bana mbai go icha ikiara ono biko ba wasted tegona na wasikamin tegona ine tete korangeli muske onde MCA waja Gabutu wale timbwa na tuwe na heshima tuwe wale timbwa kile kinataka wote MCA yes sir tuwe wale timbwa na maskani yes sir Nyamokoni yambia mole Nyamoko hoyo asanteni sana MCA ito choice de ons asebono to colega sidere ni naitra ni usikia lakini nene kabisa nene kelia na tiyotu tuara maskani tomasio kobichi kujirisi goruguru west Mugirango chikara goruguru Keumbu chigoruguru Kisii county tiyotu weka maskani tobe Manchomo rigeria abo no togoika omwerio asensementangani mesema yakurwa ensoko ensa motoskare kuradanda seka gitari gitamba sensemo ya kabere togendra gusanga mange Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac
au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Onye kubwatira ibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV, uburuso bw'omuguse. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe makitapa keregento lakini nkwira ni mahega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko kera kama tingatara daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijano umuntu bataya mabwari Muligari bw'Ensoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa
Yeye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwancho murigaria sense mega ya kabere mesema ya kurwa ensoko ensa emo mbiyamo na soko ndra gusangana into nabona tukuska bosia sorobot rukubwatia ekarense ngima hego ikirania gucengera rituko ria ushirika kira eikentangani umutionyoga ogatano na kabere wasabana babwata nibe byombe ao bagwa sioria hemeremo yabo boikirano niko rituko ria rero chisako ao amone byombe hebibire me county ya Kisii byachengera rituko ria imegeti kya Kenya pamoja sako ase omuchi obosongo na gosanga igoro ya aria baikiranirie na ari iroberite guchia kwenekia uikirania mwaziri webinto bitwetanaine Cyrus Nyabicha niko bona ara umuroberi uyo na goteba buna county ya Kisii ya korire omukia gukinya obokoreri bwechi cooperative inse serikali ya Simba Arati aseboigo mutendro monene bwechi sako hanemono ya Kenya pamoja sako Dr. Isaac Mwenga niko nera ene kirie buna nigo ekerengekenene kyumwako igakere igoro hyo kubeka omorembe gwetera sechi cooperatives omori kitupetu el machini na mange. Very good mugani wa heshima. Very good. Asante sana. Itukurerero niga ubwatani aho bechi sako basangirekane menseme tigie chi cooperative me mucho busongo na kurikira nditsikuria ushirika sikirengekene mwakoyo kiarenge kubeko morembe wetera chi sako. World Celebrate Ushirika Day. We do so under a theme, Cooperatives for a Peaceful World. This is a timely reminder that the cooperative movement is not only an economic model, but also a powerful force for peace, social cohesion, and sustainable development. Bakorawa na Dr. Isaac Mwenga oyoro mutendere w'ekyombe gya Kenya pamoja sako oyiboigoso mengwana y'omura w'ekyombe kya Cooperative Alliance of Kenya Macleod Malonza nigatebirene chisigiamo na kwa mange boigogo nchire kwerire nigo kwaretiro botako bonge. The world today is confronted by multiple crises. Wars and conflicts continue to displace millions of people, disrupt trade, and deepen poverty. Climate change is a threatening food system and livelihoods, while economic inequality and unemployment are creating social tensions across many societies. In such times, the world needs institutions that unite people around shared interests and collective prosperity. Mwaziri w'ebintu bitwetanaine me county ya Kisii Cyrus Nyabicha nigasenseme yasome ujumbe y'umugabana bwe county ya Kisii Simba Arati asenekire mukyoye gokonya basaye naboncheria wetera chi cooperative wechio. We have a great potential for growth and encourage you to tap on the untapped sectors of the Kisii County economy. Among my manifesto agenda in economic empowerment of youth, women and people with disabilities, is my wish that the SACCOs and cooperatives help me achieve these through products and services that will favor these people. More specifically, as a county, we are committed to ensuring that we improve our cooperatives as they play this important role in ensuring that our people are enabled. And indeed, in this era, that cooperatives have grown into another level. They provide an opportunity for our people to save and encourage the savings. Nigabona bahenekire bachikobeko mukyo munene asi cooperative me county ya Kisii norongo Africa nabuigo gokorobore myobuya obubaranyare gokine okonyora kwa bananchi. County, the Kisii County, the Department of Agriculture, you have really invested a lot in making sure that you improve cooperatives through capacity building, and that's what you are doing to ensure that we improve the standards of our cooperatives within our region, to ensure that we move to another level. Indeed, we need to keep our environment safe. We cannot grow without coexisting with our environment. That will enable us, our people, to be sustainable. We need to encourage climate smart agriculture, where we
encourage that we need to keep our souls safe. By promoting peace, protecting the environment, strengthening the regional integration, and investing in inclusive economic models, cooperatives can help build a more prosperous and peaceful Africa. The future of our continent depends on it. Kuripotiria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Pethuel Machin. Memano murikito Pethuel Machini no roboti rwa senjera yobo ikirano togoska abo simwancho muregeria so roboti ronde chiburaburu nigo cyanyara ko bachiko ne kiwase eskuru ya secondary ya Nyabisase egotoka se ward ya Masige West bunge abo basi county ya Kisii mambia lero maiga yeskuru yo korenterwa omorokia omonene omuya maiga yo kabairaro ro gukora hesabari ya yo borokia ase chiburaburu echo nigo bone gati yabarikia mangana amaya banyara ko bagosaganwa egento kirera hoyo mobo kunyara ko bakagotigerwa chingoma hase omutwe amo namagoro aya barikyabo nigo bono barikya oroboti asegeta sene kyabanyanyimbo kyomusaria echingaki obutukibwa chakigwe rimorioka naboigo aborkiwa koigorerwa gochiase chinka cyabo nabuna murikito Apollonari Sakama agotomanya nigo egati yechinyomba cyoboraro cyaborkiwabo cyanyarakoba chikobwata umuriro nase skuru yegeye sekondari ya Nyabisase gutuka se bunge ya Bubasi ime kaunti ya Kisii. Chinsa isato cha mambi ni gaborokyo beskure yega babeka liberera rinyingeri rirera eburaburu kwene kiwa imeye skuru yo magayo koletero morokyo monene umuya oyu batatagete. Chinsa yenye isano abana turunga abanyabisase wameanza kugoma eti kwa sababu umwalimu w'ikiomoge bahakora incitement na incitement rero yagirige skuru ya ile umwalimu no mwalimu na turende tametimu kutoka chuo kikuu mokora muda asome oyo orengoro alifanya kazi yake wana ngogote umweta wajako sababu na nene kana gete shule hii kwa imeinuka sana lakini ameinua tunashukuru Mungu hata huyu naye atainua kwa kiwango chake nchi tuache kuchochea shule yetu na zile gharama zote ambazo zitatumika kujenga ile shule sisi wazazi ndio tutagaramikia aseburaburu yene gigatia barikia mangana maya banyara bagusaganwa egento kirero yomo bogutigerwa chingoma chimba samagoro amono mutuoye talia nengoro ku umali bansa murikia mangana maya rwasoro kongorwa busi itukolia rero twalenga mwana balikia mangana bamito ase skuru ya Nyabisase yabwa tobo kongu wabana funzi babwate korora mikaragoro y'umwarimu omogene oletwe skuru eyo ko chinzi kero cyari katsa 3:30 iga yogiri abali nyinga sana kubya sema ya mate ya banafunzi yabetere kero montaga yange komyo kero magwae namyo ko cyase sema ya yalenga chikoni awo asena nyora emechando kurworo aguchikoni emechando nere yarengoro ekina kiekerenga kana kiagara naja kufahamiwa nabali bali corona na nyorire information yeyo bambutoli kabisa bangumisa kweli kweli abambuneta amagoro abambuneta bangage tomo mogongo bangage tamagoro kweli kweli engane yo nigo yagikirigo bororo amona bamenyi bekinsemekyo asabate babuna barikia mangana mayamba bwato bosibole bwogokoregasi andonsi wana habari they have the freedom to capture information from any corner of this nation na maandamano garakoba kitaba na habari bago taramana basga egere boroki ensengi mangi kekenderete so muraba kamagena ngaito kumanyirangi nyigosinye bisase yayi so bari mwakaba na habari mumekosea mwende mtubu yo nidhamu ntuntu wali kimangana gutwara mu nsemo ba kwegerera ntutu wacha konyora ujumbe ntoje tiko segi ntumanye tinyo no mwalimu yo mageni ni omuntu tomayete no liyo litaye kurworo tindo chiko sembuya kero moko beteba ni buno yo tubwende ko mwaka mongumise style ngabune na inu abana bamino bakore gasisuko bubwate ntu abalikia mangana tubwata machiko togotumeka asoboriki waito woro kibunanga kyokore gasi igo egentonda sabe asibali bausika nimba manyete nabarora richi konda atakeli kore gasi kiagara tinkomia osande gasi nabantu bakongumisa nabantu basomete ba understand tina chigasi kuro igasi nebwata machikai
ko reporter igata Senegal Soko TV nchete tana Apollinaris Akama. Bebano murigito Apollinaris Akama na roboti rwasenchira yobo ikirano negati yabarari bari banyara ko baba ko bwatrani gwase kibura buru ico patigerwa chingo matoko bagandiria bobwania wabwango na keroto gosabe mirobere chisemine chikoiranirwa ase egeka kia bwango togoskabosia soroboti robonchiria bono hekiombe kyo kegosangeria ebango haiga sense ya Kenya Revenue Authority KRA nigo kiarariria monchiria au asobo koreri bwae buna enchira eyamo yogochia gutugutera homo Kenya obose kwenekia ngonyarire ko bage gutugutera homo Kenya oborito bwe ebango murikito Linet Kemunto na roboti rwasenchiru bikira. Ekiombe kyogosangerera ebango kiararire gotenenia omoroberi oye gwoko na chebango asa mache chichuba aya nigatire kubwatekana oikiranigwa kwa omoroberi oyo aseri chikorie chibesa wose finance bill ryo mwaka wechiribubere 2025 noyomo eriboti korwa se kiombe gia KRA nigo gekomanyia abakenya buna omoroberi oyo bogotigana nebange ya mache nigo chagete gokora emeremo etarike yemo y'omutwenyo oyo. Aya nigo agocha kuirera nonya na mache yechichuba akogorwa korwa isiko yense kotarusigwe bango yomori bosio bogosoigwa echiro otigara abwabo asamangana yebango asentunda yende kiarura mabera yogotaka ne faini abantu bataraka ne bange yo gochakira chitariki 30 ne yemo chiomotienyo 12 wo mwaka bwechiri bubere ne 2025 amabera ya niga agocha koba asegeka kiemetinye 5 nomo na nigo agocha gochaka etarike yemo y'omotienyo 5 na 2 y'omwaka oyo oika chitarike 30 ne yemo chiomotienyo 12 bw'omwaka oyo. Amabera ya niga arariwe maega y'ebunge nene weteri chiko lyoko yaikirania ase finance bill y'omwaka oyo korwa semese yete y'obwonchoreria bwegeta Senegal Soko erietariane Linet Kemto Mancho murigeri abuno toika omwerio asoko kumanya hamaya kurwase emesa yamaya kurwensoko ensa mabutuko bwarero bemona soko sanga na intwe na ndege koraga chinsa isato tochikomera na igato sange aiga negatianda senchira yowi keruna seribaga rieti mwingi makurwase studio ya kabere yankonya kwene kyamurugine chibi chango chara senchirengia toko gandroga ndrogo twaro burgeri bya wimeroberia gandrota sembeo ye Soko TV chenkorko Clinton ondigi